Rodri Evans enw fi, a fi'n uh, sar cod a fi'n gweithio gyda Lloyd and Gravel. Uh, hoff beth am y swydd, uh, fi'n dyn lan yn y bore a neud rhywbeth gwaniaeth bob dydd. Sa'n gwybod beth i expecto. Maen nhw'n emploio bechgyn uh, neu merched a maen nhw'n fodlon wneud uh, NVQ Level 2 i ddechrau brant a os chi'n digon da a moyn mynd yn bellach, maen nhw'n rhoi NVQ Level 3. Ers fi'n codi lan, fi'n always bod um, rownd y pentre, chwarae, chwarae cricket a rygbi. Um, uh, doi flynedd yn ôl es i i Australia i cael profiad gwaith, ond fi wedi penderfynu dod yn ôl achos um, fi'n joio bod rownd y pentre a'r teulu. Uh, fi wedi dewis bod yn sâr achos um, uh, o'n i ddim yn joio ysgol, uh, o'n i ddim yn rhy academydd, a o'n i'n well yn gweithio gyda'n law uh, na pen a papur. Ers fi dechrau gweithio fel hyn, mae'n mae lle, mae lle'n dda i weithio, achos mae lle o hyd wedi bod yn saff, mae'r sites yn saff, mae'r boys yn dda, a os mae unrhyw cwestiynau ydych chi, o, os chi ddim yn hapus neu rhywbeth fel yna, maen nhw'n dod nôl yn straight i chi. Uh, ydy, achos um, fel yr enghraifft fi wedi datblygu, datblygu trade fel SAR. A os fi moyn datblygu eto, byddai chi'n mynd lan i site supervisor neu um, ti'n gwybod, um, quantity surveyor neu even o'r architect. Fi'n mynd i'r cwsmeriaid a maen nhw'n ddim yn gwybod beth i moyn yn y tŷ. So, ni'n gallu rhoi ideas i nhw beth maen nhw'n moyn a wrth wneud y job na, ni'n gallu disgwyl nôl yna fe a meddwl, o, fi wedi gwneud y job na. Ers ni'n codi lan, oedd always doi neu tri peth o'n i moyn wneud. So, y rule of thumb is, twod, pigo tri beth chi moyn wneud, a wedyn go for one thing, if that doesn't work out, move on to the next. Oedd yn teulu ni yn um, wedi bod rownd y building. Oedd yn dad yn sar, oedd yn dycu yn gweithio gyda Lloyd yn Gravel. So, oedd doi nhw wedi rhoi good start i fi pan i'n ifancach. Fi moyn uh, cwpl o experience gynta, gwedi 5-10 years, a wedyn gobeithio adeiladu busnes yn hunan. Gair o gyngor, uh, dwi e ddim yn rwydd. Rhowch uh, 100% o ymdrech a deith e'n rwyddach i chi wedyn. Os i'n gweithio yn tai uh, oedolion, uh, maen nhw fel yn parchu Cymraeg. Uh, a mae'n rwyddach i siarad nhw. Achos mae rai oedolion, um, sy'n mae Saesneg nhw'n gryf, a mae Cymraeg nhw'n gryfach. So mae'n helpu cyfathrebu iddyn nhw. Y tip mwyaf i fi yw uh, cofio seto alarm clock yn y bore. Applyes i uh, i'r apprenticeship gyda um, y scheme un o'r enw Next Step. So yn y Next Step un oedd bwyty 20 o'n i yn trial amdano fe a oedd gwaniaeth stages oedd yn cael ei cyto lawr gyda pump ar bob stage. A ma, yn y diwedd, maen nhw'n pigo'r y gore mas o'r 20. Ar diwedd apprenticeship, um, y qualification ges i oedd NVQ Level 3. So mae hwnna Hwnna'n rhoi options i fi mynd yn bellach. Uh, so i mynd mlaen i site manager course, neu hyd yn oed mynd i university, i mynd mlaen at uh, architect neu rhywbeth fel la. Manteision yn gweithio yn Sir Gâr. Mae'n lle lleol, so chi'n gytre gynt. Mae pobl chi'n gweithio i chi'n nabod. A gwydach bod chi'n mynd i'r clwb bob dydd Sadwrn, mae pobl yn siarad amdano chi a gweud faint mor dda yw'r chwaith chi. A chi'n cael, um, chi'n cael fel bildo'r reputation am dy hunan.